Oi, ik, ik, epai pu thurno ta ho. Laso so yo, mek jang le nangpadisturb lelu. Epai sing thurdam oi pu nai pu de, chinilo bo thurno ik. Pu mat anerlo ta mek jang aret. Ai, disturb no, mek jang di ke bong nang ta. Epo ning chilo de mo ke nangpasap ra hi. Ha? Nepo? Wah! Komatlo, komatlo la anerlo ka mek jang abang ke, ha? Ne kejang je ke. Therak re ong alangsi mek janglo, non nepo ning chilo pansi thurjet set. Lam ning ri nang, ye. Choi lo ante nang ke, tuition apor lo bo, tuition nang choi lo, ha? Thalang nepai nangthan pipo arphek ipi nangpaphlung nanglo si langslet di, he. Eh, bang nepai si tuition dam nangne non malom ke pu he. He, tang nak ran ma ik nang ta. He, kopi pulo ante epai tuition padam lo de kan nang phan. Ma nang chini ma ik, ha nepai nang juda mati ma. Ko chonghoi si kaike laso nepai nepong aphan tuition ketoi toi si tirlap titi abang le pini padam longledetlo lo ho. Arju dam na la. O pai, pai, eh pai. Oi pai, pai. Kopi achiklo kachisop nang ke hang are la mati ho. O ye la. Kopilo, kopi achiklo kachisop nang ke hang are lo. Nang si nila pai, pai, pai. Nangtum detlo ma nang pai kedo ke ha. Kali hala, bong aphan tuition to jeda si kopi apot ma pu. La nang phone ke-ot ke la game lock le pathunoi, la news heihui ke langdun nangnelo de oso. Non malom la bang, so arlo aphan kacholang re ma news keklang pre ke nang kethekdun longle ke di. La-an chihon te nang bong aphan tuition thondun non da. Oh, lason ma pai. Cholo ne thondunpo, ne bong aphan ne thondunpo, ako inghongdun kokpo, hem ke vang ta vang rapetpo pai. Thondun noi, inghong un kok noi, lapen mo hem ta vang rapet noi. Non malom me than ingjam jui jam ong ho. Oi, to pai to. O bong, da, tuition dam nangne nang thondunpo da. Ha? Jangja kali ma halai ho. Woi, ko Jangja, nang bo. Hei, pu, pu, down ho, down ho, alam suang tha ko, chingki sinang ho. Kevanglo, kevanglo. O ko Jangja nang theklongle ajak dingpiklo, ko ning arong. Oh. Ne ta lo ti ko jubu. To, to, ini tha, ini tha. Koson, konatlo Jangja nang palepo? Dak an ti ko jubu hu jo, halai bong aphan tuition nangthondun ti ko. O ba, kai nangthondun de bang si pini ke nangthondun bo ko. O ko ne manghu hak le ko. Jok jidelo ti ko jubu hu. Bo mat non malom laso me than ingcham atum jui pre ke ho. Ha, Jangja, komat hai me than ingcham lo ko. Iko nang kor perak peruk pulo chiri ne ko. Laso na me than ingcham kali ti ko jubu hu. Ante koson? La non malom news along le kechok, dong kechok klong ame than ingcham atum alam si ne nangthan ti ko. Lale arso atum aphan kacholang re mare titi ame than ingcham achainong alo atum alam he, lasi nangthan ke. Ahok ta lo ti ko Jangja, non malom laso kacholang re ma case klangpik ho. Karbi Anglong dede, Assam dede ho, angton chethang phlup le ma ko la he. Pu mat koson, sono ne pirthe ta. Bai ko jubu la me than ingcham atum si kejui jam bonte ho. Lahai me than ingcham atum ke so arlo aphan ke lake monit tinte ke latum ke mal pusi hangji, mal pui. Pu mat aphu thengdak thengdak me lahai abidi langno achomatha ta ke hai, keklem ta ke hai. Lason kali mati ko jubu di. Bang aso arlo ta monit lo, hem epai ebong ini aphan respect kepi asonthot si bang anu kaprek arloso anta respect pining mati ko di. Non ke lahai atum ke kali, pu mat tangnak ide ho sarlang non se sedi theklong lok arni te. Ko Jangja lake isi serious issue lo ko di. Serious pik alo ti ko. Hula Kolkata along a-case, Hojai along a-case, Karbi Anglong along a-case, la-an sesi ako kachethan ahi atum ta dopik lang ti ko jubu ho. Ba, Karbi Anglong ta lason phoset anta pu mat ingsamri po ko Karbi Anglong ke. Kosonlo ne ko, ne ta la Facebook along si asap thekdun long phri phri ho, pu mat hala. Akachoklem ve abang aphan ke untik thenglo pu bon anta hala Facebook along eklang ateng te. Ba, ko lason ahut ke la Karbi Anglong YouTuber atum ta video kabonai dun thurpak pachethang phlup ning pulo di. Ei ko jubu hu Karbi Anglong YouTuber atum le. Avelo, inut banghini YouTuber avelo, lahai alam kaningjeji. Bai ko la Karbi Anglong kaprek kaprek YouTuber atum ke la Kaira Timungpi aphan ke-troll lok lake a-ex lo lake a-boyfriend lo pu kachethan lok video kabonai lok ke kopulo mati ko. Anpen la adhok atum abang ke ihin bat kepangplong, ihin bat kepangplong lok ke ho kopulo. Karbi Anglong along maximum YouTuber atum ke sensitive topic along ke alam asi ningjeje ti ko jubu hu. Di ahok lo ko la pine asapso ke awareness video ahui ke semar pidundun neng pulo ko di ahut pen ahut ke he di. Dai aya ta avelo lahai ke ingsamri ingsamkrak lo non ta. Pu ma ningkang-et titi. Nangtum nangsi la-an set kangtung kangthak chelong ason ingjong lunlo pulote. Ha Diphu chumolom keklang ason he di. Chejo pen sudi thom pupu atum ason hasum atum along le chelang amo. Pu ma ningkang-et ti lahai atum aphan. To, choklo Jangja, nangning chepakang are rino ko, nang ke heart akeso do ho, mo pine pine problem pulo nang ta. Om Shanti, Shanti, Shanti. Kali ti ko jubuhu, pu amat ning kangke tang un-e ho, laha keklem tap kedam tap atum aphan he ning siksak et titi. Non labangso video kelang bom akorte ingjir bongso atum arju pakat re ho. Pirthe along ke kanghon helo kethenei. Ili bang aphan koson ma kanghon asonthotsi bang ta ephan inghonpo. Lasi ei lake pinso le, ei lake arloso le puke itum ke chipu nangnelo. Lasi kaike ta respect chipi seroi nangpo, chinghon seroi nangpo, ning arong klang pensi do ning hu. Kalang ahok ve. Lasi non labangso video langvoi atum aphan de ho, nanglitum jongsi nanglibong, nanglite, nanglipei atum aphan chinghon duk pulote, labangso a video untik share noi, WhatsApp status along, Instagram along, Facebook along, sob pachethang ang de ho. Lasi bongni atum kedo kedam ta chere chetu, lapen neli pen jubuhu ahin pen sitame nanglitum aphan Arnam ahirjume nanghangpipo de ho. De Arnam ho, lahai bongni aphan langdun pakat tha, raidun tha de Arnam ho, lapen la kachoklem tap atum aphan ke ha refine ajangthu pen lapu untik fry noi, up noi de Arnam ho. To anke nanglitum ta labangso video like noi, share noi, lapen ke channel subscribe noi, jongsi subscribe kre, share se, like le pulote Bongo Sena lo nanglitum ta. Hey. Bongo Sena. Bongo Sena. Hei, ke monit ta.